En este video les traigo esta pulidora que, como pueden ver, me dijeron que no prendía. Vamos a ver, y que hacía un ruido feo. Entonces la voy a prender. Ya está conectada a la luz. Bueno, pues sí, vieron que hace un ruido muy feo. Entonces pues vamos a destaparla para ver qué es lo que es. Bueno, primero voy a quitar esta parte para ver si son los carbones o el detector lo que hace que ocasione ese ruido. Ya también si necesito quitarlo de este lado, pues también lo voy a quitar, pero primero se necesitan quitar los carbones. Bueno, ya la voy a empezar a abrir. Aquí están los carbones. Como pueden ver, si traban mucho al salirse. También se traba mucho. Y aquí, como estoy viendo, el colector se ve que está bien. A lo mejor puede que sean los valeros los que están fallando, pero primero, antes de abrirlos de este lado, tenemos que quitar los carbones. Bueno, aquí los carbones no se pudieron sacar por aquí, entonces voy a abrir esta parte para sacar el rotor y ver la condición en lo que están los valeros. Entonces pues lo voy a empezar a abrir. Bueno, aquí les quiero mencionar algo muy importante. El botón de encendido siempre debe de ir del lado del botón de seguridad, que es este, para que no lo vayan a poner del lado diferente. Siempre debe de ir así a la hora de volverlo a colocar, a armar. Bueno, ya le quité los tornillos, así lo voy a jalar. Pues aquí están aquí están los carbones. Vamos a ver si se pueden por aquí. Nada más lo voy a jalar así con un desarmador para atrás. Bueno, aquí ya salió uno, entonces voy a tratar de quitar el otro. Y aquí sale otro. Bueno, aquí miren, salió el valero ya todo despedazado. Solamente aquí está la bolita que salió. Y bueno, acá en el rotor, como pueden ver, aquí estaba arrastrando por culpa del valero que ya estaba despedazado. Entonces pues también el valero lo vamos a cambiar. Bueno, para sacar el valero yo utilizo esta herramienta que se llama extractor de valeros. Entonces la voy a empezar a poner. Voy a cerrarla un poco. Bueno, entonces ahora sí, ya colocado el extractor, voy a empezar a darle vuelta para que salga el valero. Bueno, aquí este es el valero, el que iba junto con este. Entonces como por aquí ya estaba todo despedazado, pues entonces vamos a tener que conseguir uno y colocarle otro nuevo. Bueno, aquí ya conseguí el nuevo valero, es el valero viejo. Entonces pues lo voy a colocar aquí. Voy a ocupar un martillo para darle unos golpecitos.
unir los balincitos, le voy a pegar en el casquillo del medio con esta llave. Entonces lo voy a poner aquí y le voy a dar unos golpecitos. Bueno, aquí ya coloqué bien el valero, ya está bien en su posición. ¿Ven? Entonces sí, vamos a quitarlo. Lo importante es sacar el amortiguador que viene aquí sujeto en el valero, porque es muy importante a la hora de meterlo. Entonces lo voy a sacar. Aquí ya lo saqué, entonces se lo voy a colocar. Y así ya está más protegido, entonces ahora sí ya solamente se mete bien en su lugar. Aquí, como les había dicho, que la hora de el botón de prendido siempre debe ir con el seguro, entonces debe de ir así. Entonces pues ya se le colocan sus tornillos. Ya de haber cambiado el valero, y ya lo colocamos bien. Me pude dar cuenta también cuando le coloqué ya los carbones, que chispeaba mucho a la hora de prenderlo, que lo probé. Chispeaba mucho, ahora les voy a enseñar. Aquí en la armadura chispeaba mucho, entonces pues la armadura está quemada. Entonces en este caso pues necesitaría embobinar, pero pues saldría muy caro, y entonces pues necesitaríamos preguntarle a la persona si quiere que lo reembobinamos o no. Yo les voy a enseñar cómo chispea. Aquí vieron que sí chispea mucho, entonces pues la armadura ya está quemada y pues necesitaríamos, como les dije, reembobinarlo. Por último, pues les dije, como les estoy diciendo, se necesita reembobinar para que quede bien este trabajo, porque pues ahorita no va a quedar bien. Quiero comentarles que en muchas ocasiones las personas traen sus aparatos a tiempo, entonces pues nada más se le cambia el valero y siguen funcionando perfectamente, pero en esta ocasión sí les falló, porque también el valero ya estaba roto por dentro y como que lo quisieron forzar, y al momento de forzarlo se quemó la armadura o el campo, que es lo que estaba chispeando. Entonces pues este video pues fue básicamente para explicarles cómo se cambia un valero, y aquí está todo el video paso por paso como lo hice. Y ahora sí, nos vemos en el próximo video.